سلام الله، سلام الله يا بلادي. سلام الله يا بلادي يا أعظم اتحادي، سود عسى النعمة مديم في ذرى من شرفوا الأوطان. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. I zahvala, phralalen, prepadinol jedino e Allahiske tebareke ve teala, so stvorinđa amen kotri kapka panjestar. I zahvala prepadinol jedino e Allahiske tebareke ve teala, so ov stvorinđa amen hem leste ka irina amen. O salavati bičhala amare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu ve selam, leske porodicake, familijake, sahabenge, hem sa ogolenge so sleduinen i fea islam dži ko paluno dive. Phralalen, avdivosutni hutba ka kerala ko jekh način so ka dikha te la jekh pouka, te len pouka hem okola so gele ano hadž, a hem okola so na gele ano hadž. Te la jekh pouka, hem ko krajo ka dikha savi pouka akija. Malik ibn Dinar, jekh džando so živinđa ko Irak. Malik ibn Dinar jekh dive džala ano hadž. Kana džala ano hadž, phralalen, dikhol gužva bari, baro narodo, hem ov kokori pea vakerol hem phenol: Ja Rab, savo uzvišeno than akava. Ja Rab, dali tu kerđan kabuli svakoniske o hadž avdive ili na? O Malik ibn Dinar phenol: Gelum te sovav raćate. Hem odija rat dikhav, avol mange jekh suno, ko suno dikhav jekh glaso avol mange, hem phenol mange: O Malik ibn Dinar, sarijenge oprostinđum, sarijenge kerđum kabuli o hadž, e parnenge, e kalenge, okola soj bare, okola soj tikne, o Arapija hem na o Arapija. Ali samo jekheske na kerđum kabuli o hadž. Uštol kotro sojbe o Malik ibn Dinar hem phenol: Darandilum adžukhar but, uštilum kotro sojbe, Mislindoj kaj me hinum odova manuš, kaj o Allahi Azze ve Dželle na oprostinđa hem na kerđa kabuli o hadž. Hem hine mange najpharo dive odova dive. Tuj mislinav, čhindilum, pa palem pelum te sovav. Celo dive smislinđum ano dova. Kana ali rat, pelum te sovav, hem avol mange palem odova glaso hem phenol mange: Ja Malik ibn Dinar. O Malik, sarijenge oprostinđum, hem sarijenge kerđum kabuli o hadž, samo jekheske na kerđum, a odova i tano Muhammed ibn Harun el-Belki. Uštol, ko dova dive, ko dova momenti uštol o Malik ibn Dinar. Zahvalindoj Allahi Azze ve Dželle so nane ov odova manuš. Ama kana te džal te dikhol koj tano akava Muhammed ibn Harun el-Belki. Džal ko fisi Belki. Hem pučol ov: Dali džanen jekh Muhammed ibn Harun? Pa phenen: Oja, soske, so mange lestar? Pa phenol ov: Mangav te kerav samo lafi lea diso. Phenen o manuša odola: Na ka arakhe nego jekh ibadetdžija pobaro maškar amende. Na ka arakhe jekhe so non stop tano ani sedžda. Akana o Malik ibn Dinar phenol: Subhanallah. Ka arakhav jekhe so non stop ani sedžda, ama o Allahi na oprostinđa leske, ni pa te kerđa kabuli o hadž. Phenol: Kana legarđe ma dži leste, dikhav le ov tano ani sedžda. I sedžda o than pherdo hine jasve so ov runđa. Dikhljum, phenol o Malik ibn Dinar, an leski kolin o mulavdo jekh vas. I phenol: Subhanallah, o Malik ibn Dinar, so akalea, dali dilino akava manuš, so kerol akava? Završinđa po namazi, dinđa ma selami. Kana dinđa ma selami, irinđum leske o selami hem phenav leske: A hinan tu o Muhammed ibn Harun? Phenol: Me hinum. Aljum te dav tu jekh vest, o Muhammed ibn Harun. O Muhammed ibn Harun phenol: O Malik ibn Dinar, dali aljan te de ma vest so o Allahi na priminđa mo hadž? Phenol ov: Oja. Phenol: Ja Malik ibn Dinar, ake 40 beš kerav o hadž, hem svako beš o Allahi bičhalol mange jekhe so phenol mange: O Muhammed ibn Harun, to hadž nane primimo kotro Allahi. O Malik ibn Dinar phenol: O čorolea, pa so kerđan tu, či o Allahi te na priminol to hadž 40 beš? Phenol ov: So te phenav tuke, pošukari te na šune. Phenol: Allahile te na vakerđan mange soj buti. Phenol: Pošto asovđan tut mange, ka vakerav tuke. Phenol: Hine i rat e Ramazaniski, o krajo kotro masek o Šaban. Hem phenol: Me avav khere mato. Dok mi daj spreminol i večera, hem tharđa jekh bari jag. Kana dikhlja ma mi daj avrijal so avav mato, her džav desno, her džav levo. Niklili mi daj hem phenol: Ja Muhammed, soj tua? Taj sa o narodo ka ušten postime, a tu hinan mato. Dali na dara kotro Allahi, ili pa na ladža kotro Allahi? Kana šunđum me dija džukhar, naštinđum te šunav la. Lilum me dija hem gurinđum la avrijal, hem hulilum ki mi soba. A džukhar mato hinum, a kaj sa sučum. Palo neko vreme avol mi romni hem phanol mo vudar. Sučum, kobor sučum, uštilum. Kana uštilum, mangav te džav te phravav o vudar, čalavav ko vudar, našti phravav o vudar. Avol mi romni hem phenol mange: Oh, tu zaslužine te beše andre dži ko jevmel kijama so kerđan. Hem ov phenol: So kerđum? Phravol o vudar i romni, niklol avrijal. Dikhol pe dija thardi. Soske ov kana gurinđa pe dija, gurinđa la ani jag, hem tharđa la. Tharđa pe dija. Phralalen. Kobor putija ov tharđa pe dija, ali amen kobor putija thara o vile amare dijenge. But amendar na džanen so lafienca thara lenge vile. Pa dži ko aver bućenca tharol lako vilo. Kaj oj, subhanallah, našti ka sovol ceri rat. Hem šaj ka nakhol jekh kurko, hem ka phenol ke: Ah, bir. Ake jekh kurko nakhol ma o sojba zbog to lafi. Uštol o čhavo akava, o Muhammed ibn Harun. Dikhol thardi daj, lol po vas, lol po vas, čhivol le kaj? Ki ivica ko vudar. Hem phenol: Čalavđum adžukhar but mo vas, dok mo vas na pelo. Hem te setina ma so kerđum najlošni buti dži avdive, mulavđum mo vas an mi okolin. Hem o Malik ibn Dinar phenol leske: O Muhammed ibn Harun, savi buti kerđan tu, na samo so tharđan te dija, nego šaj džan savo harami kerđan, te thare celo dunjaluko zbog to harami. Hem panda rode ko to Allahi te oprostinol tuke, hem nikljol avri džal. Kana džal avrijal, perol palem o Malik ibn Dinar te sovol. Dikhol palem jekh suno hem jekh manuš vakerol leske ko glaso, phenol leske: Ja Malik ibn Dinar, ma našalina da me robjenge, kaj ka oprostinav lenge. Čačemaske me oprostinđum leske palo 40 berš. Uštol o Malik ibn Dinar radosno te džal te vakerol leske. Hem kana džal te vakerol leske, phenol leske: Šunđum isto glaso kaj vakerđa, kaj oprostinđa tuke. Hem ov, o Muhammed ibn Harun, phenol samo: La ilahe illallah. Perol ko nesvest hem više na uštol. Merol tano dothe. Hem phenol o Malik ibn Dinar: Me hinum odova so na anđarđa leski dženaza, hem so paronđa leski dženaza. Phralalen, akava i tano jekh pouka so šaj te la. Trin tačke šaj te nikala katar. O prvo, zbog amare haramija so amen kera len tikne, o Allahi na ka oprostinol amenge, badihava amen, irin amen ko to hadž. Badihava amen svako puti dža ki omra. Badihava amen postina Ramazani. Badihava amen kera, kana šaj jekh harami kaj amare jakha dikhen le tikne, ali o Allahi azze ve dželle zbog odova harami na oprostinol tuke 40 berš. Dikh kokori tut, mo phral, barabar manca, savo harami hinan tu ikere tu, se šaj o Allahi azze ve dželle na ka oprostinol tuke. I dujta tačka i tani, phralalen, o Allahi azze ve dželle mangol istrajnost, ustrajnost ko dova. 40 berš manuš kerol hadž, manuš rovol ki sedžda, manuš rovol, manuš kerol, ama svako berš avol jekh manuš hem phenol leske: O Allahi na kerđa kabuli to hadž. Te bi avol tuke džiko te phenol ke tu, o Allahi na oprostinđa tuke. Dali bi avea sine panda ani džamija? Ili pa ka mukhe tut sa hem ka kere salamadi avrijal. O trinti tačka, phralalen, kaj o Allahi azze ve dželle na našalol amari nada. Tlo i te pere pišmani ko dova. Te pere pišmani sar so valjan. Te pere pišmani sar so tu džane, ama mukhe avdive tajsaske. Te pere pišmani te haramjenge, se vallahi šaj jekh buti perol, a vallahi na oprostinol tuke, a tu hinan manuš e džamijako. A tu hinan manuš e Čabako. A tu hinan manuš e seždako. Ama vallahi azze ve dželle šaj na ka oprostinol tuke zbog jekh harami so tu kere. Ano akava slučaj dikha kaj akava tharđa pe dija, amen praktično na thara amare dija, phralalen. Ali teorički, vallahi, but amendar keren lafi pumare dijenca, či vallahi valjan te dara pobuder kotro dova lafi, nego kotri atomska bomba so isi la i Amerika, so šaj rušinol sa. Soske akava lafi so tu vakere barabar manca amare dijenge, on našti oven rahati zbog to lafi so vakerđan. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.